Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di hamuna pinompar ni Raja ni Ampatan nang pe Bintulu. Jadi dison amangboru dohot namboru, hampir sian dongan sahutamuna sian Nusa Batam, STM Taman Getsemani. Asi ma roha ni Tuhan, martangiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat ma nian gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga ni anggimuna. Jadi ia molo tung pe holan ahu na tinggal di sana, rap mamboto do hita, marnatal do STM-ta. Asi ma roha ni Tuhan, tangiang nami ma tu Amanta Debata. Asa songon na nidok ni situatua ma dohonon nami. Horas ni Purbatua iboan hu Jakarta. Horas ma hita ganupan saurmatua, ditumpahi Naibatanta. Tarima kasih ma. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta na martua Debata. Tangkas do tutu tapangkilala basana dung balga i. Dongani hita di saluhutna angka ulaonta. Lumobi ma di partingkian on, i ma pesta unjuk ni ianakhon nami. Di omak tua, dison ro do hami sian pinompar ni Raja ni Ambaton. Na adong sian perumahan Graha Nusa Batam dohot parusaina. Dohot hami marlas ni roha pesta unjuk ni ianakhonta on. Sisada tangiang hita, sai anggiat tutu ianakhonta on gabe keluarga na denggan nasida. Siboan barita gabe, siboan barita horas. Lam marsangap ma inang tua nami. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Asa hau simartolu tubu di tombak ni panamparan. Leleng ma inang tua nami mangolu di haliangi dohot pinomparan. Nang suang songon i di pengantin na berbahagia. Kami turut berbahagia di pesta perkawinan Anda berdua. Lihatlah keluarga yang datang. Dari tutur paranak sama tutur parboru. Begitu banyak pekerjaan mereka. Tapi mereka bergegas meninggalkan itu semua demi ikut merayakan pesta perkawinan Anda berdua. Dan tidak hanya untuk merayakan saja, tetapi ikut menjadi saksi. Oleh karena itu, perkawinan di dalam Kristen Batak adalah sakral. Apa pun yang terjadi, hendaklah dipertahankan. Dan juga Ande Tolan yang ada di sini juga ikut mendoakan. Semoga keluarga tetap bahagia hingga akhir menjemput. Akhirnya, saya sampaikan seperti yang dikatakan oleh orang tua kami, di jolo balintang di pudi pagabe. Gogoi hamu martamiang, asa tibu hamu gabe. Asa di ginjang ma laklak, di toru singkoru. Tubuan anak ma tong hamu dohot tubuan boru, donganmu gabe ma tong sahat tu saur matua. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Ro hami pasahathon na uli na denggan, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Emma tutu. Dison ro hami sian punguanta, i ma mamanghalashon ulaonta di ari na uli di na denggan on. Asi ma tutu roha ni Tuhan, holong roha ni Debata, jumpang ma na niluluan ni anakta on, dapot na nijalahanna. Molo tung songon on pe, inang uda haroro nami, kebetulan godang na berhalangan, jala memang sadari on hita marnatal do. Jadi alani tung songon dia pe inang uda, sesuai do anggaran dasarta annon, las ma roha ni inang uda. Alani pasahat ma tu bapakku asa disimpuli. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di keluarga ni angka nami Ompu Reski. Songon i keluarga ni tulang nami Raja i Nainggolan. Di na marlas ni roha hita di partingkian on, i ma na manjalo pasupasu parhorasan ianakhon nami, beremuna, dohot di baen nami boru, i ma borumuna. Alani didokhon natuatua, poltak inna bulan, tule manggule manggule. Di ulaonta sadari on, di ho angka Ompu Reski dohot ma tong hami angka anggim dohot maule. Alani sisada tangiang ma hita tu Amanta Debata, asa anggiat nion anakta on, nion parumaenta on, dioloi Tuhan tangiangta, hatop nasida dapotan angka pasupasu, hatop nasida dililiti andorna, asa tamba las ni roha di hita. Alani di hamuna haduapasuhuton, Ompu Reski dohot tulang nami Nainggolan. Molo songon on pe di haroronami sian pihak ni Simbolon, songon i pomparan ni si Raja Parna dongan sahutanami saluhutna, uli las ma rohamuna. Molo tung pe adong halangan na uli, halangan na uli ma i. Alai on marpangidoan hami. Molo tung pe annon hatop hami manadingkon alamamun on tulang Nainggolan, ala di bagasan sadari on, ala kebetulan marnatal do hami, i ma pomparan ni ompunami Simbolon Tua. Songon tung mangkurangi rohamuna di angka holong, di angka ari na mangihut, boi hita pajumpa tongtong di angka las ni roha dohot manjalo angka pasupasu sian Tuhan i. Jadi songon i pe annon na boi hupasahat hami songon na mangurupi ulaonta on di angkang niba Ompu Reski dohot di tulang Nainggolan. Tintin na tinopa ma, hodong las ni ruma. Molo songon dia pe na boi na tarjalo hami tu hamuna paidua hasuhuton, Tuhanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Sidok boti ma hami.